On do manjujung goar ni bapam. Sai tung lupa hamu manungkun-nungkun sian pudakku on. Olo, na pos rohamu, na pos rohamu, pos rohamu. Pos rohamu. Olo, inong na da. Olo, pos rohamu. Mulak tohi. Angkang mi. Unang ihuthon angka sipatna i. Olo. Angka parang susude i. Olo, inang, olo, inang. Manang mandigai hamu di bahasa sirang kau jam lepot da. Olo, inang, olo, inang. Olo, inang, pos rohamu inang. Tinggal. Ingat hamu gabe na ula, asa boi na nongkon no. Pos roham, masa do Tuhan i tu parumaenku. Manatap do Tuhan i tu hamu. Olo, sai ma na. Sehat hita, sehat hita. Ala sehat hita, nok, nok, boi atapku. Unang lungun roham. Sehat hita. Adong do Tuhan i pangalualuan da. Olo, inang. Olo, inang. Ingkon jujung hamu anggi, mesti pura mo holan ho do siboto lumut da. Boru ta so i do ka. Aduh, miring kita, sipudat. Asa piga pangalualuan ni on. Alai, unang, apa do jahu hamu inang? Apa do jahu hamu? I ma, kan huboan do tu rumah sakit. I do. I ma. Ro ma sian pudam on. Ingkon tu ahu hasahapon ni sian pudam on da inang. Jadi, mangkorhon ma sahalam. Ndang i, boan ahu di tangiangmu, asa tung gabe na ula tu bisukna angka pahompum on. Asa tung malo nangkin sude on dohot sian pudam on. Ingkon on do haduan mamboan goarhu. Da? Jadi, dia do. Tapi tio, asa tung tio tu joloan ni ari on berengon nami da inang. Hah? Sama dia sekarang. Iya, iya, iya. Palu jahu, nga be. Nah, da inang, nga be, nga asa tutuyur.